Antonyme Vestale s'évade des limbes originelles du poète génial. Descend de son nuage heureux présage, en prêtresse sylphide, ondulante déesse, signe de promesse, espoir de sordide. Prévenante et d'humeur câline, ma sublime servante ornée de mousseline, hâtive marque ses intentions, suggestive en d'évidentes attentions. Alors je devine dans l'obscure clarté vermérienne le jeu de ma divine, au-delà même de son rouge cienne, son funeste dessein, de me faire tomber enfin dans le blanc guépier de sa guêpière immaculée. Indécente beauté, elle s'effeuille, s'effleure lentement et doucement, dessine l'arabesque de ses lignes. Elle retire un à un ses artifices, jouissifs prémices, jusqu'à son écrin, son calice, et dévoile l'esquisse de sa matrice. Elle s'entrebâille, et j'entrevois son entre-soi. Sa transparence silice me transperce, sa translucide silice me transporte, sous le prisme de son onanisme. Exquise narcisse, j'envisage dès lors nombre de ses vices. Lentement, elle s'étreint d'un doigté musicien, et sûrement, elle s'aiguise, s'excise et atteint le point d'extase. Mon attardé s'exile en pensée et s'évapore en une fumée où tout est or et félicité. Ce rite profane est une ode à sa beauté diaphane. En habile psylle, elle danse et hypnotise mon venimeux, son édile, à sa cause acquise. J'admire sa fleur, sa dionée corolle corail, s'ouvrir et s'épanouir. En prédateur sans faille, son irrésistible pistil érectile glisse sous ses doigts et agile, se dresse, se tourne vers moi. J'entends sa voix, son doux murmure, je devine ses mots, sa luxure, je lis ses lèvres comme dans un rêve. Elle m'incite à venir goûter le parfum de sa saveur. Elle me pousse à humer le goût de son odeur. Passé ses agapes, elle vient à son priape, sans candeur, cueillir le fruit de son labeur. Cavalière émérite, en Amazone, elle m'invite à l'accompagner, à nous éreinter. Mon androgyne calipige à la croupe terrain, voltige désormais avec entrain. Plein d'allant, haletant, elle m'attire, je m'approche en un va-et-vient sans fin. J'auréole de baisers ses aréoles à ma portée et magnifie son corps de sa chevelure à sa cambrure. Obséquieuse, vaniteuse, ses spasmes, sa tétanie trahissent sa faim, son arythmie, son tragique destin. Elle se caresse, s'égare et hagard pousse le vice au-delà du salace, s'immisce dans l'entrecuisse à l'orée du plus lisse des yeux que les dieux lui ont donné et l'enlace. Dans un bruissement wagnérien, elle atteint sans mal l'antre-faustien. Sur un do mineur s'enfonce avec malice en ré majeur dans l'interstice. La musicalité de son souffle pernicieux, épris de son jeu vénéneux, soumis, je saisis ma raideur et dépose en son honneur mon ambroisie, le nacre et nectar qui glisse avec délice en son sacré nénuphar. Ma perverse cité, mise à l'épreuve par ses désirs éprouvés, réprouvée par la moralité, atteint le Graal inespéré, en une implosion explosée. Elle enflamme son feu sacré, mute son être en un néant, déchire le silence et entre violemment, abandonné à son sort, dans le mystère inexpliqué du jardin onanique de la vie, celui de sa petite mort.